Shalom. Mo apel Kapitenn Matthew, ek mo ena enn bon nouvel pou nou bann frer ek ser ki'nn disperse dan zil Maskarenn. Zot bann zanfan Izrael, kouma mansione dan Labib. E zot, parey kouma nou bann sanblab swadizan nwar, Ispanik ek Amerindien, finn aras nou de nou non e leritaz ki nou papa ti donn nou akoz nou dezobeisans. Me dan Labib, finn anonse ki Lesegner pou relev bann zanfan Izrael avan so retour, e sa pandan bann dernie zour atraver Lespri so Zanfan, Zezi Kris, Lemesi Nwar. Sa se liv Ezai sapit 11, verse 11. Seki pou arive sa zour la, Lesegner pou etann ankor enn fwa so lame pou rekouver bann res de so popilasion ki ankor prezan dan Lasiri, Lezip, Patos, e Kous, ek Elam, e Sinwar, e Amat, ek tou bann zil losean. Alor, Labib ki dir zordi apropo zistwar bann zil Maskarenn? Par milion nou finn bizin sove ver Lafrik apre destriksion Zerizalem par bann Romin lane 70 apre Zezi Kri. E nou finn res laba plis ki 1000 an. Alor, les mo pran liv ki Rudolph R. Windsor finn ekrir, From Babylon and Timbuktu. Dan paz 4 finn ekrir, lane 65 avan Zezi Kri. Larme Romin ki ti anba zeneral Ponpey ti pran posesion Zerizalem. Lane 70 avan Zezi Kri, zeneral Vespasian ek so garson Titus finn masakre ek fini Leta Ebre. Kan Leta Palestinn so bann militer ti pe servi, finn ena boukou abi ek atrosite kont bann popilasion restan. Pandan peryod Ponpey ziska Julius, finn estime ki plis ki 1 milion Zwif finn sove ver Lafrik, akoz bann persekiter ek esklavazis Romin. Marse esklav ti ranpli avek esklav Zwif nwar. Alor, seki listwar finn ekrir, eski li aligne avek bann profesi biblik? Anou get dan Lik, sapit 21, apartir verse 20. Sa li an rouz. Sa se parol Zezi Kri ki dir: E kan ou pou trouv Zerizalem anvayir par larme, alor ou pou kone ki dezolasion li pros. Lerla, les bann seki ankor dan Zide sove ver montagn. Se dan sa rezion lamem ki lanz ti dir Bondie refizie kan Erod ti pe rod touy li, e li dir: E les bann seki dan milie sove e bann ki dan lezot pei rantre osi. Savedir, pa retourn dan Zerizalem. Samem zour ki pou ena vanzans, pou ki tou seki finn ekrir akonpli. Me maler lor tou bann madam ki ansint ek bann madam ki pou alete sa zour la, parski pou ena enn gran detres dan pei e lakoler lor so pep. Zot pou tonbe par lepe e pou kaptir zot dan tou nasion. Ek Zerizalem pou pietine par bann payin ziska letan sa bann payin la inn fini. Nou pe viv zisteman dan lepok bann payin, e tou seki finn ekrir bizin akonpli. Ki tousala pe montre nou? Li pe montre ki Labib se enn liv ranpli avek laverite. E pandan ki nou ti dan Lafrik, nou melanze parmi bann zabitan laba, bann Amites Nilotik. Les mo montre zot sa dan Labib. Dan Som sapit 106, verse 35, li dir ki nou mel nou ar bann payin ek nou aprann zot travay. E zot inn servi zot bann idol, ki ti enn piez pou zot. Kouma nou pe lir dan Labib, listwar pe montre nou ki bann zanfan Izrael finn tourn ledo ar zot Lesiel e finn osi vir ledo ar zot Papa. Enn konsekans, an 1999, bann premie esklav Izraelit finn vinn Moris depi Madagaskar par konpagni Neerlande des Indes pou travay dan bann plantasion kann ek taba, ek pou abat bwa deben ki ti an abondans lor zil. Finalman, konpagni franse Dezenn Oryantal finn pran posesion ek finn rasanble nou popilasion depi lao ziska anba lakot lwes Lafrik. Listwar Lareunion pa diferan par rapor avek Lasiri. Laba osi, bann Franse ti rasanble bann esklav Izraelit pou vann zot. Alepok, Lareunion ti nome Bourbon. Li osi koni kouma Zida ou Weta kan get lor bann map 18em siek. Sa ti pase ver lane 1900 par Konpagni Franse Dezenn Oryantal ek rezion ki zot ti rasanble nou bann dimoun Alor, saki mo pou fer, mo Nou dir zot, Shalom. Lesegner limem pli gran.